Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд «Абон-ы». Президент Бибылты Анатолий мӕсӕлӕ теларвыста Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Леонид Пасечникы номыл. Цӕрӕн пункт Голубовскойы цы трагеди ӕрцыд, уый охыл. Трагедийы фӕстиуӕгӕн фӕмард адӕмон милицийы фондз службӕгӕнӕджы. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц миграцион службӕйы кусджытӕ, фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕ уыдон абон дӕр сты сӕ куысты уӕлхъус. Службӕйы сӕйраг хӕс у миграцион процесстӕм хъусдарын. Куыстуаты архайды тыххӕй у Биазырты Стеллӕйы репортаж. Завтра, 10-го, после обеда придешь и заберешь документы. Хорошо. То же самое другу скажешь Ну, и то же хорошо. Самое. Фӕсарӕйнаг бӕстӕты ӕмбӕстӕгтимӕ ӕмӕ кусӕгон мигранттимӕ ӕрвылбонон куыст растдӕр ахӕм архайды хӕс кӕнынц мидхъуыддӕгты министрады цур миграцион службӕйы кусджытӕ. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны бон уыдон нӕ исӕн къордӕн радзырдтой сӕ куысты тыххӕй ӕмӕ сӕ архайды цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдоныл. Ацы службӕ алыварсонӕй йӕ хъус дары миграцион процесстӕм, куыд нӕ республикӕйы, афтӕ уымӕн ӕдде дӕр. Мӕ куы рцӕуы мигрант, уӕд миграционный картӕйы пограничниктӕ раттын байдайынц рука, нӕхи пограничниктӕ. Уӕд ӕмӕ печать нывӕрӕм, уыцы печаты фӕстӕ ӕртӕ бон сӕмӕ йӕ гӕххӕттытӕ рцӕттӕ кӕна. Ома медсправка райса, что рынчын нӕу, временный регистрация ома сараза паспортные. Масте уыцы гӕххӕттӕ куы ӕртымбыл кӕна, на 3 месяца сараза временный регистрация. Уӕд уыцы гӕххӕттӕ ӕрбахӕссы махмӕ. Мы мах раттын байдам разрешение на работу. Масте уыцы разрешение на работу мӕ гӕсгӕ ис бар кусын. Миграцион службӕйы кусджытӕ хӕс кӕнынц ахӕм фарстытӕ, кӕцытӕ баст сты фӕсарӕйнаг бӕстӕты ӕмбӕстӕгты кӕнӕ ӕмбӕстагдзинад кӕмӕн нӕй, ахӕм адӕймӕгтӕн Хуссар Ирыстоны территоримӕ бацӕуыны, цӕрыны ӕмӕ рӕстӕгмӕ уӕвыны фӕдыл документтӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Управленийы сӕргълӕууӕг Зӕгъойты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон кусын бахъӕуы куыд адӕмимӕ, афтӕ тынг стыр гуырахст информациимӕ дӕр. Нӕ бӕстӕмӕ ӕрцӕуын кӕй фӕнды, уыцы фӕсарӕйнаг бӕстӕты ӕмбӕстӕгты нымӕц ӕрвылаз дӕр вӕййы бирӕ. Зӕгъӕм, 2011 азы уыдон уыдысты 1903 адӕймаджы. Ныры рӕстӕджы та нӕм чи цӕры, уыдон нымӕц у 263 адӕймаджы. Таджы ошыди. Фылдӕр уыдысты мӕ джошыдысты. Чидӕртӕ мӕнӕ куыд уын загътон, через посольство, сӕхи посольствомӕ связь кодтой мӕ уымӕ гӕсгӕ ошыдысты. Кӕйдӕрты ноджы фӕндосӕн, фӕлӕ сӕ бон нӕ уый тыххӕй ма алкӕмӕн дӕр сӕ посольствойы нӕ бон нӕма сид кӕна. Саразой стӕстуцал кӕна. Стӕй сын хорз, ну, стӕр определенный сумма цы лӕууы, ма жюрин чафтӕсту. Фӕлтау мын лӕуджӕн ма бакусджӕн ма мӕхиуӕттӕн арвитджӕн, нежели уыцы сумма ратту мошӕу. Визӕтӕ кӕм дӕттынц, уыцы хайады инспектор Бестауты Артуры ныхӕстӕм гӕсгӕ мигранттӕн сӕ фылдӕр сты Таджикистаны, Азербайджаны, Узбекистаны ӕмӕ Сомихстоны ӕмбӕстӕгтӕ. Фӕсарӕйнаг бӕстӕйы ӕмбӕстаг цӕмӕй Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуа, уый тыххӕй йӕ хъуамӕ ӕрхона сӕрмагонд кӕнӕ юридикон гоймаг, кӕнӕ та фирмӕ, цӕмӕй куысты хӕс кӕна арӕзтцӕуӕг объекты. Хайады ныры рӕстӕджы ис бирӕ куыст. Мигранттӕ хӕсджын сты алы 3 мӕйы дӕр сӕ документтӕ сног кӕнын. Работают мах раттӕм 3 мӕймӕ, 3 мӕй фӕстӕ та цӕнӕгӕй уыдон башӕнчватаца продлевать кӕнӕнчафтӕ азы мидӕг сыппар хатт. Стӕй та, естественно, шӕнч азы фӕстӕ пересечениемӕ мата фӕстӕмӕ уыцы процедура повторяется кӕнӕ разрешение сын дӕттӕм, сӕмӕй кусой 3 мӕймӕ. Уымӕй уӕлдай ма миграцион службӕйы кусджытӕ хӕсджын сты мигрантты цӕрӕн бынӕттӕм рейдтӕ уадзын дӕр, бӕрӕг сын кӕнынц сӕ документтӕ, цы уавӕрты цӕрынц ӕмӕ се нӕниздзинад куыд у, уый. Баххуыс сын кӕнынц сӕ проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы, афтӕ ма рабӕрӕг кӕнынц фӕткхалӕн цаутӕ дӕр. Ахӕм цаутӕ куы рабӕрӕг вӕййы, уӕд фӕсарӕйнаг бӕстӕйы ӕмбӕстаг ӕрвыст ӕрцӕуы республикӕйы ӕддӕмӕ. Еженедельно проверяет иностранных граждан. Это у нас бывают плановые рейдовые мероприятия. Проверяем их подворно, всех иностранных граждан, нарушают ли они миграционное законодательство или нет. Также мы рейдовые мероприятия проводим и в Джавском районе, по городу Квайса, Знаурский район у нас, Цхинвальский район. Также мы проверяем строительные объекты, потому что туда тоже привлекают иностранных граждан. На сегодняшний день у нас административному наказанию подверглись 24 граждан, иностранных граждан. Один из них был выдворен за пределы Республики Южная Осетия. Миграцион службӕ ӕдӕппӕтӕй кусы 24 адӕймаджы, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр ис йӕхи хӕстӕ. Службӕйӕн нӕй йӕхи бӕстыхай, фӕлӕ кусджыты уырны, ӕввахс рӕстӕджы ацы проблемӕ скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн. Бязырты Стелла, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейы боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд дунейы зындгонд Георгий Гараняны камерон оркестр Биг-бенды джазон концерт. Уый стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта аивадуарзджыты зӕрдӕты. Ацы коллективы артисттӕй дарддӕр ма концерты хайад райстой бынӕттон зарӕггӕнджытӕ дӕр. Уӕрӕсейы боны цытмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд зындгонд камерон оркестр Биг Бенд Георгия Гараняна джазон концерт. Ацы коллектив зындгонд у ӕппӕт дунейыл. Оркестр 1998 азы сарӕзта зындгонд джазмен Георгий Гаранян. Абоны онг дӕр оркестр хӕссы йӕ ном. Сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд, уый фидарӕй рахонӕн ис джазы триумф. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр музыкалон инструменттыл къорды диссаджы хъазт ӕмӕ сӕ диссаджы зард дисӕппӕрста залмӕ ӕрбацӕуӕг аивадуарзджыты. Hey everybody, let's have some fun. You only live but once, and when you get it down, let the good times roll. Let the good times roll. I don't care if you're young or old. Let the good times roll. Мадзалы организатортӕ сты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрадтӕ, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад ӕмӕ Россотрудничество. Афтӕ ма гастролты организаторӕй та ралӕууыд Уӕрӕсейы музыкалон ӕмӕ фестивалон программӕты федералон дирекци «Росконцерт». Культурӕйы министр Зассеты Жанна бузныджы ныхӕстӕ загъта, концерт сорганизаци кӕныны тыххӕй сын чи баххуыс кодта, уыдонӕн. Где-то я читала, что если ты слушаешь музыку, которую играет джаз-оркестр, и ты не притоптываешь, и не встаешь, и не танцуешь, ты не понимаешь эту музыку. Но прежде чем мы сегодня этот великолепный ансамбль увидим и услышим здесь, за что я благодарна Министерству культуры Российской Федерации, благодарна Росконцерту и, конечно же, вам, дорогие зрители, потому что без вас никакого концерта не может быть. И благодарна я посольству Российской Федерации Южной Осетии, в Южной Осетии, которое все время поддерживает вот такие обменные совместные мероприятия. Къорд аивадон къухдариуӕггӕнӕг у Кубаны сгуыхт артист Илья Филиппов. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны зӕххыл фыццаг хатт ис ӕмӕ ам йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Нам очень приятно сегодня быть здесь, в Южной Осетии. Мы здесь впервые. Нам здесь очень нравится, очень классно у вас. Коллектив сценӕмӕкӕсджытӕн балӕвар кодта рӕсугъд музыкӕ. Коллективӕн ис уӕрӕх репертуар, советон джаз, классикӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Традицион джаз хъазгӕйӕ уыдон хӕцынц зӕронд оркестрон скъолайы канонтыл ӕмӕ традицитыл. Программӕйы ма ӕвдыст ӕрцыд классикон джаз дӕр. Сӕйраг бынат дзы ахсы советон классикон джаз, кинотӕй саундтректӕ, афтӕ ма Георгий Гараняны хифыст уацмыстӕ. Хуссар Ирыстоны аивадуарзджытӕн концерт сӕ зӕрдӕты сӕвзӕрын кодта цины ӕнкъарӕнтӕ, сӕ къухӕмдзӕгъд нӕ банцад бирӕ рӕстӕг. Уазджытӕй дарддӕр ма концерты хайад райстой Хуссар Ирыстоны артисттӕ дӕр Харебаты Марта ӕмӕ Гатыгкоты Нинӕ. Мадзал уагъд ӕрцыд проект «Обменные культурные мероприятия России и Южной Осетии» фӕлгӕтты. Гобозты Агуындӕ, Тыбылты Эльвира, информацион рауагъд «Абон». Хыгъдон концерт арӕзт ӕрцыд Цхинвалы районы сфӕлдыстадон коллективтӕн. Сценӕмӕкӕсджытӕ аргъ кодтой артистты архайдӕн, ӕвдыст ӕрцыд ног бацӕттӕгонд программӕ. Афтӕ ма районы архайӕг адӕмон театр та ӕвдисы йӕ бацӕттӕгонд спектакльтӕ. Пандемийы аххосӕгтӕм гӕсгӕ ацы азы ӕмӕ фарон дӕр нӕ артисттӕ сӕ курдиатӕй арӕх нӕ хъӕлдзӕг кодтой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Цхинвалы районы культурӕйы хайад ныр цалдӕр хатты равдыста сӕ архайды фӕдыл хыгъдон концерттӕ. Ныр дӕр та Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры равдыст ӕрцыд районы культурӕйы хайады сфӕлдыстадон коллективты хыгъдон концерт. Сценӕмӕкӕсджытӕн уыд фадат, цӕмӕй саргъ кодтаиккой артистты бацӕттӕгонд программӕйӕн. Сценӕмӕкӕсджыты тыхджын къухӕмдзӕгъдмӕ гӕсгӕ бӕрӕг уыд, уыдонӕн тынг кӕй фӕцыд сӕ зӕрдӕмӕ артистты номертӕ. То, что радуга зашла, домой. Куыд зонӕм, афтӕмӕй Цхинвалы районы культурӕйы хайады архайы адӕмон театр. Ацы театры артисттӕ дӕр ныр цалдӕр мӕйы сӕ спектакльтӕ ӕвдисынц республикӕйы районты. Спектакльмӕ уыцы мад ныридӕгӕн равдыстой Къостайы хъӕуы, Знауыры ӕмӕ Зары хъӕуы. Культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростикы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм ацы аз нырма ис бирӕ нывӕзтытӕ. Театры сценӕйыл артисттӕ адӕмы размӕ рахастой ӕрмӕст ирон культурӕйы хъӕзныгдзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма не фсымӕрон адӕмы национ кӕфтытӕ дӕр. Гаглойты Ростикы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд ӕндӕр районты культурӕйы хайады бафӕнда ӕмӕ сӕ фӕхоной, уӕд сӕ программӕимӕ ацӕудзысты республикӕйы алкӕцы къуыммӕ дӕр. Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Рог атлетикӕйы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ хайад райстой ӕвзӕнгты хсӕн Цӕгат Кавказы ӕмӕ Хуссар Федералон зылдты чемпионаты. Ерыстӕ уагъд цыдысты Краснодары. Хуссар Ирыстонаг спортсментӕн бантыст дыууӕ майданы рамбулын. Ядро ӕппарынӕй ерысты дыккаг бынат бацахста Тадтаты Ричард. Уый ӕфсӕйнаг къори аппӕрста 14 метр ӕмӕ 70 сантиметрмӕ. Ерысты бронзӕйон призер та ссис Багаты Артур. Уый та майдантыл тох кодта 3000 метрмӕ згъорынӕй. Уымӕн ацы дистанцийы алидзын бантыст 10 минут ӕмӕ 70 секундмӕ. Спортсменты тренер у Гӕззаты Аслан. Свиступать кодтам. Хорз дыууӕ нынджы бацахстой пьедесталмӕ схызтысты, иуджы бацахста второй бынат, иннӕ нынджы бацахста третий бынат. Второй бынат чи бацахста, уый уыди молодежты хсӕн Тадтаев Ричард. Пӕрста стыр ядро, сами стырдӕр кӕсы, уый уже взрослый ядро, 8 кило. Ма аппӕрста 14 метрмӕ 14 метрмӕ 17 сантиметр. Ма бацахста дыккаг бынат. Ӕртыккаг бынат та нын бацахста Багаты Артур. Кӕсы лыгъдис 3 километр, 3000 метр ма ссис третий бынат бацахста. Йӕхи сӕ хистӕрдӕртимӕ лыгъди. Артурыл сӕ 15 лет ма уым та уыдысты 18 лет. Райгондӕй та баззадыстӕм, уый кӕд ма гыццыл хуыздӕр уыдис гӕнӕн дӕр, алы хатт дӕр тренер хуыздӕр ма рассчитывать фӕкӕны ма куыд рауайы, афтӕ рауайы. Фӕлӕ иу ныхасӕй хорз свиступать кодтой Ричард дӕр ма Артур дӕр. Инцен амӕй фӕстӕмӕ джинны соревновани, ныджы стырдӕр соревнованимӕ. Уырдӕм сӕттӕ кӕнӕм. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народов фембӕлдмӕ эфиры.